Þessu tré var bjargað úr vegstæðinu í Suðurlandsvegi. Það stóð akkurat það sem brúarstólpinn á að vera. Já. Og ég fekk gröfu hérna í febrúar og stinga þetta upp og ferja hingað upp eftir og þessu var plantað hérna og við áttum nú ekkert vonað að þetta myndi lifa. En þetta var alltaf stórt og skorið á mikla rætur en þetta virðist alveg alltaf að spjara sig hérna. Það var synd að vera að láta. Þetta var sjálfsáið þarna, annars plöntuðum við engu í vegstæðið. Þetta var bara hvað sem kom sér fyrir þetta alpareinir sem ansi víða hérna, sjálfsáin. Er ekki magnað að labba hérna 40 árum seinna og vera bara í skógi? Jú, það er alltaf jafn gaman. Við höfum látið þessi tré oft liggja bara, þetta svona gefur ákveðin fjölbreytileika í skóginn og vekur upp alls kyns pælingar. Það kemur samt svolítið óvart einmitt hvað það virðast ekkert fara mikið niður. Það fara ekki niður í bleytuna, nei. Þær eru bara í yfirborðinu, bara má segja líka við í mosanum, sko. Það er sérstakt. Þannig að það er mjög sérstakt. Er það bara við grenið eða? Nei, þetta furan er líka svona og birki meira segir að veltast staðar. Það er ekkert að fara niður. En öspin hefur ekkert verið að velta neitt. Virðist þarna þola betur svona jarðveg. Svo erum við þetta fína fuglaskilti hérna. Hvað getur þú sagt mér það? Sko, við fengum styrk til þess að útbúa skilti með svona helstu fuglategundum sem eru í skóginum, eru á ánni og svo hérna upp á mýrunum. Og þetta er þetta sem er í skóginum, en þessum skiltum er dreift hérna nokkuð víða. 3 saman við aðalinnganginn en síðan eru 3 önnur sem er dreift á viðeigandi staði. Og þetta eru skógarfuglarnir hérna. En þetta er nú margt sem mætti vera til viðbótar. Rjúpur eru orðnar til dæmis fastir varpfuglar hérna og er mikið af þeim á veturnar. Er að verpa bara hérna inn í skóginum. En barfingan, er hún? Barfingan hún er árviss. Á vísu núna síðustu 2 árin hefur hún ekki verið hérna áberandi en hún á eftir að koma. Hún er verpandi í skógum á nokkrum stöðum á landinu núna til dæmis. Hérna erum við með eitt ansi fallegt birkitré. Já, þetta við höfum plantað miklu af emblu hérna á þessu svæði sem eru beinvaxin og alltaf inn á milli eru svona hvítstofna tré og sum afburðatré eins og þetta. Þetta er bara eins og maður sér í Skandinavíu með þennan ljósa stofn og gildan og verður smiðaviður og hávaxið tré. En þetta er alltaf spurning hvers vegna verða sumir einstaklingar svona. Það var hérna fyrir nokkrum árum var verið að hvetja fólk til þess að faðma tré. Og ég veit að þetta tré er mikið faðmað. Og það er nú oft talað að fólk fái einhverja orku úr þessu en ég vil meina að orkan sé á hinn veginn. Að tré sé svona flott vegna þess að alltaf verið að faðma það. Það er bara þannig. Þetta verður svona. Nú fær það gott orkuskot tréð. Þá erum við komin að hellinum. Er skógurinn skýrður eftir þessum helli eða bænum? Eða kannski bæði bara? Bærinn var náttúrulega skýrður eftir hellinum og skógurinn eftir hellinum og bænum á sínum tíma. En hellirinn er hérna í akkurat miðsvæðis
í skóginum, jafn langt upp í efri mörk og neðri mörk, niður á og upp að fjalli. Okay. Þannig að það er svona, þetta er svona ákveðin miðpunktur. Já. En hérna er aðalega haldin unglingapartí á nóttinni. Já. En þannig að það er svona iðulega suppulegt, en við höfum alltaf tíð komið þessu yfir á bæinn að sveitafélagið að annast hérna hellinn. Er eitthvað svona saga á svona, var menn með skepnur hérna einhvern tímann? Já, þetta var notað sem fjárhús. Já. Og þegar við komum hérna þá var hann í raun miklu minni og þurfti var notuð hérna grafa til þess að grafa út og maður sér hérna röndina svolítið. Já. Þannig að þetta var þykkt lag hérna af skít bara sem var orðin að jarðvegi. Og það var þessi kambur hérna fram að við, þetta er í raun upprótið út úr hellinum. Þannig að þetta var notað og byggt bara hérna fram að við sko svona tréverk til að loka þessu. Já. Það eru breyttir tímar. Já. Nú er það bara einhverjir gemlingar sem eru að skemmta sér hérna. Já. Við erum hérna og við sjáum svolítið vel hérna yfir mýrasvæði. Þið hafið látið þau vera svolítið. Sko við, það sem ég er nú mikill áhuga maður fugla, þá hefum við verið að reyna aðeins að halda eftir blautustu svæðunum í þeirri vona að þetta verði varpsvæði fugla. En þessi svæði hafa nú smátt og smátt verið að fyllast af sjálfsánum birki. En svo er bara svo mikil trafík hérna, fólk með hunda og annað slíkt að það hefur nú oftast nær sem bitnað á fuglalífinu að fuglarnir hafa gefist upp þeir sem hafa verið byrjað að reyna. En það eru þó hérna, það eru gæsapör sem verpa hérna út á, það eru jaðrakannar, svolítið að spóum hafa verið hérna. Lóur hafa aldrei verið hérna, voru hvorki áður en við byrjuðum né síðar. Sennilega bara hentar ekki umhverfið, þessi blautu svæði og hávaxið gras. En síðan, sko þetta eru svona 4 svona nokkuð stór mýrasvæði sem við höfum haldið eftir og hefur aldrei verið plantað í þetta. Nei. En svo sé ég hérna reyni, alls konar reynir, hvað þið eru að pota honum svolítið niður núna, ekki? Við höfum gert það núna síðustu árin að planta reyniviðum sem víðast inn í skóginn og svona meðfram göngustígum og opnum svæðum og höfum reynt að hafa þetta þá sem fjölbreyttast, þannig að þetta eru margar tegundir ættar víðsvegar að úr heiminum. Og hafa yfirleitt staðið sem mjög vel og blómstra, gefa ber. Já, er eitthvað svona pæling á baku það? Er bara einhver áhugasamur reyni í félaginu? Já, alls ekki aðalega ég. Já, þú? En þetta eru tré sem voru sett hérna niður aldamótin 2000 og hafa heldur betur vaxið. Og líklegasta skýringin er nú að hafa verið óvenju góður jarðvegur hérna undir, sennilega einhver gömul fjárhús eða eitthvað því líkt á þessum stað sko, því að þetta er engin eðlilegu vöxtur í birki. Þetta er cirka 25 ára gömul tré og þetta er bara eins og birkiskógurinn gerist bestur líka við. Það má segja það sko. Það er ekkert og sérstaklega sko vegna þess hvað þetta stendur ávegðus. Það er ekkert verið neitt að trufla norðanrokið af fjallinu. En það er mikil svona norðanátt hérna? Já, það er gríðarlegur strengur oft hérna í norðan og norðvestanátt sko, þá er þetta alveg, það er bálkvast hérna, stundum
sem dögum skiptir, en birkið stendur sér langbest í slíku, Já, ok. slíkri veðráttu. Já. Já. En hérna á þessu svæði sem við erum núna, þar var stórt og mikið moldardrullusvað. Þetta var víða hérna í skóginum þegar við tökum við þessu. Það voru hérna uppblástur skeirar og rofabörð og svo moldarflög. Einu sinni sáðum við lúpínu og það var lúpínufræ sem við fengum sent frá landgræðslunni. Sveinn Runólfsson sendi okkur þetta alveg í eigin persónu í þakklætisskyni fyrir það að fjölbrautaskólinn hérna á Selfossi hafði aðstoð við að safna fræi af lúpínu og stinga upp lúpínurætur og dreifa. Þá var okkur sendt þetta hérna og því var sáð á þessu svæði og núna sést eiginlega sáralítið eftir af þessari upprunalegu lúpínu, en hún hefur síðan dreifst sér hingað og þangað svæðið, en við getum kíkt hérna aðeins á þetta betur. Dæmi reyniviðartegundir sem við höfum sett hérna í lúpínubreiðuna. En hérna er lúpínan bara nánast alveg að hverfa og hérna hinum megin er hún eiginlega alveg horfin, þar sem að birkið er orðið stærra. En jarðvegurinn er mjög frjósamur, þannig að þessum trjám sem er plantað í þessar gömlu lúpínubreiður að það er aldrei sem neina áburðargjöf eða neitt slíkt. Þetta sér maður það hvað þetta er gróskulegt og sprettur vel. Aldrei fengið neitt áburð. Þetta er bara hérna úr jarðveginum. Hérna rétt undir er bara malardrulla. Þetta er bara rétt hérna yfir borðinu sem er svona einhver gróðurþekja. Hvenær? Þetta eru 35 ár síðan að við sáðum lúpínu hérna og hún er nánast að hverfa hérna á þessum fyrstu svæðum. Sko. Þetta virðist vera 35-40 ár sem að líða eiginlega og lúpínan er þá í raun að umbreyta jarðveginum og skapa þá skilyrði fyrir aðrar jurtir. Þannig að sums staðar hérna á þessu svæði þá er ákveðnar grastegundir sem hafa algjörlega tekið við eftir að lúpínan hverfur. En þetta er svona eina lúpínusáningin hérna í Hellisskógi. Það var hérna en síðan hefur hún bara dreifst af sjálfu sér, hingað og þangað í hinn flögin. Þetta er alveg mögnuð jurt og eiginlega synd hvað margir eru illa við lúpínunni raunni, sko. Já, því að þetta er eitthvað sem skapar síðan fjölbreytilegan gróður. Og þá er þetta bara grastegundir, aðrar blómjurtir sem koma þarna. Og með tímanum þá verður þetta að landi sem verður mjög hentugt fyrir þess vegna fuglalíf. Í framtíðinni. Þetta tekur náttúrulega nokkra áratugi að umbreytast og menn verða að hafa þolinmæði til þess að bíða eftir að það gerist. Og þá verður þetta fæðuppspretta fyrir og varpstaðir fyrir ýmsa mófugla. En síðan erum við hérna víða sem við erum að planta eik. Við höfum plantað eik hérna á reyniviðum hingað og þangað. Já, þannig er þetta með eik? Þetta er eik. Sumareik? Sumareik, búin að standa hérna í nokkur ár og vex vel. Með fleiri stöðum eik? Já, það eru tugir af eikum sem er að vaxa upp hérna og ég hef komist að því að þær eru eiginlega bestar bara í svona landi, í gömlum lúpínubreiðum á svona nokkuð
nokkrum berangri. Já. Þær eru það bestar. Já. Þær sem eru inn í skjóli ykkur staðar í frjósömu moldarjarðvegi, þær virðast sko ekki hausta sig almennilega og kala. Já, ok. Þær eru að vaxa of lengi fram eftir en eins og í þessari það var ekkert kall núna. Mér er svo eftir síðastu vetur. Já. Mér er svo skemmtilega með eikin og svona blöðin eru svolítið öðruvísi. Svona auðþekkjanleg. Já, blöðin eru reyndar ofsalega margbreytileg. Já, það. Það er alveg frá því að vera nánast flipalaus, bara slétt. Og upp í þetta sem er nú svona, þetta er svona með margskiptari blöðum. Já. En þetta er dönsk eik þessi. Já. En við erum að prófa núna eikur frá Svíþjóð. Eitthvað er af skoskum eikum hérna líka sem að lifa. Veistu eitthvað hvað er besta kvæmið? Það er eitthvað sem á eftir að koma. Já, kemur í ljós. Kom í ljós, sko. Eftir 100 ára ekki, það tekur ekki langan tíma. Þá erum við komin hérna á endastöð og vil ég bara þakka þér kærlega fyrir að sýna mér þennan fallega skóg ykkar. Eitthvað svona lokaorð frá þér? Já, það er nú svo sem margt hægt að segja þetta en það hefur alltaf verið markmiðið hjá okkur hérna í Skótafélagi Selfoss að hafa þetta sem svona aðgengilegast og fjölbreytilegast og áhugaverðast fyrir almenning til að koma og skoða og njóta og mér sýnist nú öllu að það hafi tekist ágætlega. Já. Fólk er mjög ánægt yfirleitt með þetta. Við hvetjum bara alla til að heimsækja Hellisskóg á Selfossi.